Может, лишний тягомотина кинлы ке шуод но, со, по-моему, кулэ уж дыр. А если шуиськом асьмеос, удмурт кылэз ум ыштэлэ, удмурт кылэз понна нюръяськом, культура понна, а кызьы сотэк, со потыны кулэ йырысь, вылысен, законысен, кагаз вылысен кадь потэ мыным. Кызьы шуоно, уг тодӥськы, но мон малпамея, мед луоз кадь со йӧтэ. Лично мынам со сыӵе мнение, а умой-а, алама-а, кызьы шуоно, уг тодӥськы. Паспортын сыӵе гожтэмын ке луиз, может, асьмеос данъяськом удмурт шуыса, но ӧвӧл ке, но мон малпасько, луыны кулэ со одно ик. Малы ке шуоно, мед тодом, мед адӟытом, именно мон Удмуртиысь, мон удмурт шуыса, но бесермян но, бигер но ӧвӧл шуыса, калык мед тодоз, кыӵе выжы калык потэмын, кыӵе выжыысь потэмын со. Удмуртлыкез адӟытыны кулэ, конечно, возьдаськыны кулэ ӧвӧл. Вераськиськом удмурт сямен. Гожтӥзы ке, мон против ӧвӧл, мед гожтозы паспортэ, мед тодозы ваньмыз.